Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini produk untuk herbal untuk batuk dari Al Afiat. Nah, kalau rasanya mintnya, segarnya sangat terasa ketika minum ini, dan lengkap sekali ya. Untuk madu ini sudah dilengkapi dengan propolis, royal jelly, habatus sauda, dan ekstrak lainnya. Ini kemasan 60 ml, tentunya cukup untuk batuk-batuk ringan ya, jadi tidak perlu sampai berlebih untuk pembelian ataupun pemakaiannya. Ini komposisinya cukup lengkap. Ini kairan masih lama sampai 2023, membantu meredakan batuk dan melegakan tenggorokan. Batuk Afiat.